บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ le บัตรคนจน k'oˆ ve chi gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu hk'aˬ hk'e ma loꞈ la tuˬ ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa, July ha pa htaˇ awˉ lawˉ teˇ pawˆ loꞈ la ve lehˬ, teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve ceˇ, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo peuˬ laˉ ve g'a ve awˬ piˍ awˬ hk'oˆ k'awꞈ g'a htehꞈ ve ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˇ htaˇ 200 g'a ve chaw law k'o, 200 k'awꞈ htehꞈ a k'o, 400 baꞈ mawˇ pa caˇ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ 300 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o, 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ a k'o, teˇ ha pa ve aꞈ 500 baꞈ hpuˇ mawˇ pa caˇ g'a ve ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ suhˍ ha pa taˍ leh ciˬ hk'awꞈ 12 ha pa, December ha pa 2564 hk'awꞈ ciˬ hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ ha pa le le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon hpu teˇ hpaˍ chi hk'e ma keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 k'awꞈ g'a htehꞈ ve mehˍ. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ, peuˬ laˉ htaˇ g'a jaw muiˬ ve awˬ hk'oˆ 200 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ le hkawꞈ ha pa le teˇ ha pa ve aꞈ 200 baꞈ piˇ htehꞈ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ hkawꞈ ha pa law k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ 1200 baꞈ g'a htehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ ve sawˉ teˇ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ha pa ve aꞈ 200 baꞈ g'a htehꞈ ve ceˇ. Chi ve lehˬ teˇ ha pa po teˇ ha pa ceh ve ceˇ mehˍ. Nyiˇ shehˆ ha pa g'awˆ tehˬ a leh a ciˉ maˇ la htaˇ teˇ pawˆ teˇ yehˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ ceˇ le. Teˇ ha pa po teˇ ha pa ceˇ. Suhˍ ha pa g'a ve nawˬ mawˇ maˇ pa caˇ law k'o, hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hiˉ ha pa awˬ pon ceh g'a ve, suhˍ ha pa nawˬ maˇ yehˇ ve law k'o, รัฐบาล k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ ha pa po teˇ ha pa ceˇ mehˍ. 400 baꞈ leh 500 baꞈ mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ ha pa po teˇ ha pa hk'a peu-eˬ yehˇ peuˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi lehˬ, awˬ ha pa po teˇ shawˍ leh รัฐบาล le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ piˇ laˇ leh awˬ ga laˇ k'ai tuˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le chi hk'a peu-eˬ kaꞈ le hpu 400 baꞈ leh 500 baꞈ ve chi hpu yuˬ tawˆ g'a-o leh a k'oˆ k'o hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a le. Peuˬ laˉ htaˇ nawˬ hui mawˇ pa caˇ jaw ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ca pa caˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ ha pa le le ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh 30 nyi maˇ k'oˆ 31 nyi awˬ hk'aw lo g'a yehˇ peuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh kaꞈ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma k'awꞈ g'a sheˍ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui loꞈ meh tcuhˇ tuˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ le aˬ miˍ lawˬ รถไฟฟ้า tcuhˇ tuˇ tuˬ ve kaꞈ teˇ ha pa ve aꞈ 500 baꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le, รัฐบาล geh lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ awˬ hk'aw lo pawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ. Loꞈ meh law k'o บขส k'oˆ ve htaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า law k'o kuˉ htiˆ hpawˇ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ha pa ve 500 baꞈ hpuˇ hk'e piˇ laˇ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ te caˇ chehˇ ve aˬ miˍ kehˉ hpuˇ kaꞈ le teˇ ha pa ve 45 baꞈ ga laˇ ve ceˇ. Shehˆ ha pa ga laˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ yehˇ g'a ve lehˬ, aˬ miˍ kehˉ hpuˇ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo pawˇ taˍ ve geh awˬ ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh le teˇ ha pa le le 18 nyi law k'o, aˬ miˍ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ kaꞈ teˇ yehˬ ve aꞈ 50 หน่วย ga laˇ ve ceˇ. Shehˆ ha pa ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve 50 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ maˇ g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 50 หน่วย awˬ hk'aw lo 230 baꞈ awˬ hk'aw lo ceh yehˇ ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ maˇ peuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ yehˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh iˉ kaˆ naˉ paˍ pa le รัฐบาล ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa yehˇ taˍ ve kaꞈ, teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo 100 baꞈ hk'e ga laˇ ve ceˇ. Chi lehˬ awˬ yehˬ k'a te ga laˇ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le 22 nyi suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le, คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ peuˬ laˬ taˉ htaˇ 2563 hk'awꞈ 10 ha pa htaˇ, คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve hk'aˇ suh, คนพิการ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ k'oˆ ve yoˬ. 800 baꞈ g'a ve 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve law k'o, คนพิการ teˇ hpaˍ teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Chi lehˬ le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตรคนจน k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve laiˉ hpawˇ g'a maˇ jaˇ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˆ mehˍ.